Malawi Today. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Ansah wati msonkhano pakati pa maiko amu Africa ndi ku Ulaya omwe uchitikire mdziko la Angola uthandiza kulimbikitsa mtendere, mgwirizano ndi ntchito za malonda komanso chitukuko m'maiko amu Africa kuphatikizapo Malawi. Iwo alankhula izi pamene amanyamuka kupita ku Angola komwe akatsogolere nthumwi za Malawi ku msonkhano pakati pa maiko amu Africa ndi maiko aku Ulaya wa AU Summit omwe uli pa 24 ndi 25 November komanso msonkhano wapadera wa maiko amu Africa AU omwe uchitike pa 26 November 2025. Dr. Ansah wati misonkhanoyi ilimbitsa mtendere, ulamuliro wabwino m'maiko aubale komanso ntchito za malonda ndi migodi mwazina. Chakumera President Anthu, His Excellency Professor Peter Mutharika kuti ndisankhe kuti nditsogolere gulu limene likupita ku msonkhano. Msonkhano ndi pakati pa kontinenti ya Africa ndi Europe. Chifukwa pali mgwirizano makontinenti amenewa amagwira ntchito limodzi poyang'ana zinthu zimene makontinenti amenewawa zili pa mtima pawo zimene zoti zichitike. Ndiye mgwirizano umenewu pamene tipita ku msonkhano umenewu tikayang'ana fundo za malonda komanso za mtendere mu Africa muno ndi ku Europe komanso za chitukuko chokhalitsa. Ndiye Malawi ifeyo tipindulako kwakukulu chifukwa tipeza tikamakambirana kwathu tikambirana za malonda ndiye kuti zinthu zimene tili nazo mukudziwa kuti Malawi muno kuli migodi and President Anthu ananena kuti masiku ano sikuti kumangokumba nkungopilitsa za migodi osadzipanga process koma zizikhala zitakhalidwa process kuti zipeze ndalama zambiri. Ndiye zonsezi timakambirana komanso pali zochitika zambiri ngati madzi kapena misewu. Mgwirizano umenewu umathandizanso kuthandizira kuchuma chonena kuti zinthu zimene zizipangike. Padakali pano wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wati boma lipitiriza kupereka chisamaliro kwa anthu olumala komanso kuonetsetsa kuti zolankhula zawo zikumveka pa nkhani yolimbikitsa kuti anthu aulumali asamasalidwe. Dr. Ansah alankhula izi pamwambo okhazikitsa sabata yokumbukira anthu aulumali omwe unachitikira ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe lachisanu. Charles Wahara ali ndi ripoti. Sabata yokumbukira anthu omwe ali ndi ulumali imatsogozedwa ndi bungwe la Malawi Council for Disability Affairs Makoda, ndipo cholinga chake imakhala ikunikira zinthu zosiyanasiyana zomwe cholinga chake zikhoza kupititsa patsogolo miyoyo ya anthu omwe ali ndi ulumali. Ndipo mmawu ake wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Ansah AC anati dziko lino ndi la munthu wina aliyense ndipo ncholinga cha boma kuonetsetsa kuti likupititsa patsogolo ndondomeko zimene zikutukula miyoyo ya anthu amdziko muno komanso kuonetsetsa kuti anthu amene ali ndi ulumali sakusalidwa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu walamula makhonsolo kuti aonetsetse kuti anthu omwe ali ndi ulumali akutenga nawo gawo poonetsetsa kuti akutukula miyoyo yawo pachuma kuti agwiritse nawo ntchito ndalama zokwanira 100 million kwacha muthumba la ndalama zokwanira 5 billion kwacha za m'madera aphungu. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Peter Mutharika apereka ndalama zokwanira 5 million kwacha ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Ansah AC apereka ndalama zokwanira 2 million 500 kwacha pokumbukira sabatayi. Anthu amene ali ndi ulumali nthawi zina amayiwalidwa. Ndi nthawi ino ndi nthawi yonena kuti anthu adziwe kuti pachina chilichonse cha chitukuko adziwerengedwapo.
ndipo mmawu ake nduna yoona za chisamaliro cha anthu kuphatikizapo anthu olumala Ameri na Vicha ati sabatayi ithandiza kuti anthu omwe ali ndi ulumali afotokoze zomwe amakumana nazo komanso kulimbikitsidwa m'magawo osiyanasiyana a moyo wawo. Ndipo lero ndilokondwa kuna kuti Vice President ya dziko lino Dr. Jane Ansah amene akhala nafe pamwambo wakulu umene umalo mwa President wa dziko lino Professor Ansah Mutharika muthenga wawo yankhula mawu achilimbikitso kwambiri kunena kuti maunduna onse ma department aboma aonesese kuti ma program awo aonesese kuti anthu aulumali akuyikidwamo. Ndipo mmawu ake mkulu wa bungwe la Makoda a George Chusiwa ayamikira boma kamba kuonetsetsa kuti likuchita zinthu zosiyanasiyana zotukula miyoyo ya anthu olumala. Sabata ili la Makoda mu chaka ichi cha 2025 lakhala sabata la mphamvu makamaka pomva uthenga kuchokera kuboma kudzera kwa wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino pamene akunena ndithu kunena kuti adindo akuyenera kuchilimika makamaka tikamakamba nkhani yoteteza ufulu wachibadwidwe. Tikunena kuti kuneneza ufuluwo ukaphwanyidwa komanso kuchitapo kanthu kwa adindo. Kunena kumeneku ndikunena kwa thunthu kumenenso kwatisangalatsa ife ngati bungwe la Makoda makamaka pansi pa lamulo lokhudza kuteteza komanso kukweza ufulu wachibadwidwe wa anthu aulumali kuno ku Malawi. Mutu wokumbukira sabatayi ndikugwirana manja popititsa patsogolo ufulu wa anthu olumala komanso kukambirana. Ndine Charles Wahara, MBC Lilongwe. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana lero atsogolera msonkhano othokoza anthu ochokera ku chigwa kwa mtsinje wa Shire omwe uchitikire pa sitolo za panchalo ku Chikhwawa. Mkulu wa Mayi mchigawo chakumwera mu chipani cha DPP a Maria Mainja ati anthu akuderali anagwira ntchito yotamandika yovotera Professor Ansah Mutharika komanso chipanichi kuti apambane pa chisankho chomwe chinachitika pa 16 September chaka chino. Kuli msonkhano waukulu kwambiri mawa pano pa Nchalo Trading Center momwe mukuonera timu ya chipani ili pano komanso timu ya boma yabwera kale kunoko security china chilichonse chili malo 1 week metakhatu konzekera media ilipo mpano magulu osiyanasiyana ali ready kuti mawa alandire second vice president kunoko ku Nchalo. Kuli uthenga wa chembekezo kutha kwa Nchala komanso kupezeka kwa forex muno Malawi komanso kuthesa kwa vuto limene lilipo la mafuta agalimoto momwe mukuonera pano patukuyankhula pano a Professor Ansah Mutharika akulephera kugona chifukwa cha nkhani imene achakwera anatisira nde tikukonza zimenezo ngati boma la Malawi komanso chipani cha DPP chinaona kuti ndi chaulemu kuti chibwere kunoko kulowa Shire kuzathokoza anthu akuna anagwira ntchito yayikulu kunagwa nduna kuno kunagwa ma MP kuno MCP kunagwa anthu amene sitimadikirira kuti angagwe chifukwa Malawi anatopa ndi njala anatopa ndi kunyozedwa anatopa ndi umphawi. So mawa ndi tsiku lalikulu kwambiri kukhala zinthu zambiri magule oyimba ali pano ma speech osiyanasiyana komanso a vice president a second vice president amvetsera zimene anthu akuno ko mafumu akudzayankhula amvetsera zimene amayi akudzayankhula mawa anyamata akudzayankhula mawa kuti atenge zimenezo apite nazo kwa president. Unduna wa zachuma wonjezera ndalama za ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2025 komanso 2026 ndi ndalama zokwana 512 billion kwacha. Ndalamazi zachoka pa 8.077 trillion kwacha mkufika pa 8.589 trillion kwacha. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamvekha ati aonjezera ndalamazi kamba kuti ulamuliro wapitawu sunasamalire bwino chuma cha dziko lino zomwe zinachititsa kuti ndalama za nkhani zonongedwe. Mwanamvekha walengezanso za misonkho ina yomwe ithandizire bungwe la MRA kutolera ndalama zochuluka zambiri mulipotili. Ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2025 komanso 2026 ya pakati pa chaka yafika pa nthawi imene dziko lino likukumana ndi mavuto osiyanasiyana monga kuchepa kwa chakudya, kuchepa kwa ndalama zakunja komanso kusakhazikika kwa kapezekedwe ka mafuta agalimoto. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamvekha ati mavutowa akhuza chuma cha dziko lino ndipo sichikula monga momwe zinayenera kukhalira. Mwanamvekha atsindikanso kuti boma lakhazikitsa ndondomeko zomwe zichepetse kuonongeka kwa ndalama komanso kuthandizira bungwe la Malawi Revenue Authority kuti litolere ndalama zambiri. Takamba nkhani ya mobile money tayesesa pamene kuti anthu amene akumusiyawo asamalipire nawo misonkho imeneyi tangotenga ukhawo amene ali uchitako bwino komanso nkhani za mpanki za chimodzimodzi nkhani ya mashares iso tapangaso chimodzimodzi famene ambiri apanga mashares ndikuti atisa akupeza kanga chepe.
nduna zachumayi yauzanso atola nkhani mu mzinda wa Lilongwe kuti boma layamba kafukufuku oti lione omwe anaononga ndalama mophwanya malamulo m'mabungwe osiyanasiyana a boma. Pali madepartment amene aononga ndalama zambiri zomwe sitikuvesa kuti zinatheka bwanji. Mwa icho ndi ku State House. Ku State House pa 1st April chaka chino imene timapanga budget imene talipanga revise pano, tinapereka ndalama budget ya ku State House 67 billion. Nzikuma zodabwisa kuti 67 billion yatha pa 5 months anatamaliza. Komanso abwerekaso ndalama kuonjezera pa ndalama 67 ija. Ndikuti awiyena budget yonse ya chaka chonse ayimaliza ndikudusaso budget ija. Ndiye kuli OPC kumeneswa aononga ndalama pafupi more than 100%. Ndipo mtsogoleri wa zipani zotsutsa ku nyumba ya malamulo a Simplex Chitchola Banda atsindika kufunika kuti boma liyike ndalama zochuluka m'magawo omwe athandizire kukuza chuma cha dziko lino. Ndakuyenera kuchita implement imene timati production based budget imene ikhoza kukwanitsa domestically kuti ibweretse ndalama mdziko muno poyang'anira agriculture, mining ndi zinthu zina ngakhalenso kupanga engage Malawi amene ali kunja madiaspora. Mwazina budget ya pakati pa chaka ya 2025 komanso 2026 yaonjezera ndalama zopita ku nduna za umoyo ndi 17.1 billion kwacha kuchoka pa 741 billion kwacha kufika pa 758 billion kwacha, komanso kubweretsa njira zomwe zichepetse kuonongeka kwa ndalama. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nduna yoona za malamulo ndi chilungamo a Charles Mhango ati nkofunika kuti adindo oona za malamulo ndi chilungamo adzigwiritsa ntchito luso la makono la pa internet pakuti zili ndi kuthekera kothandiza kuti milandu idzifulumira. Mhango anena izi pa msonkhano omwe unabweretsa pamodzi akuluakulu oona za malamulo ndi chilungamo ochokera m'mayiko a chigawo chakumvuma komanso kumwera kwa Africa. Margaret Mapando ali ndi zambiri mu ripotiri. Nduna yoona za malamulo ndi chilungamo a Charles Mhango ati padakali pano mabwalo a milandu ali ndi milandu yambiri kamba kuti dziko lino siligwiritsa ntchito luso la makono poweruza milandu. Iwo ati akukhulupirira kuti luso la makono lili ndi kuthekera kothandizira kuti ntchito yoweruza milandu idziyenda msanga. Choncho ndunayi yalimbikitsa anthu ogwira ntchito zoona malamulo ndi chilungamo kuti ayambe kugwiritsa ntchito luso la makonoli powunikiranso mavuto omwe angabwere pa ntchitoyi. Milandu ikuchedwa kwambiri. Pachizungu timati justice delayed is justice denied. Ngati chilungamo sichikubwera pa nthawi yake ndikuti chilungamo chopalibe zimene timanena. Ndeni mapempha kuti zimene tikuphunzira pano ndizoti zikhoza kutithandiza. Technology imene ikubwera ya AI, ya artificial intelligence, ndiyoti ma-judges ndi ma-court antati ayivomereze, ayigwiritse ntchito. Ikhoza mwina kutithandiza, kuwathandiza majajiwo, ma-court kuti apange zigamulo msangasanga kuti anthu aone chilungamo chikubwera pa nthawi yake. Mwa mpando wa bungwe la omwe amawunikira malamulo mu chigawo chakumvuma ndi kumwera kwa Africa a Rosemary Kumitsonyo Kanyuka ati akukhulupirira kuti pakutha pa msonkhanowu adindo aphunzira kagwiritsidwe ntchito ka luso la makonoli ndi cholinga choti lisamawasocheretse pa ntchito yawo. Iwo ati msonkhanowu upereka mwayi kwa adindowa kuti adzisiyanitsa zinthu zolondola ndi zosalondola pogwiritsa ntchito lusoli. Ngati malamulo ameta pangawo talakwitsidwa ndi AI andisinazindikira kuti tilakwitse tipezeka kuti sitikutha kutani kugwirizana ndi maiko ino ndizo tiyenda kuonetsetsa kuti tikapanga malamulo ngakhale AI tatithandiza kuti timalize masanga kapena chipandisho kuti kumefeso munthu titani tuwikepo kuti zonse malamulo akhale abwinobwino osatolafika. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi akuluakulu oona za malamulo ochokera m'mayiko a mchigawo chakumvuma komanso kumwera kwa Africa ndipo unachitika pamutu omwe unalunjika pa mfundo yoti mayiko a mu Africa azilenga mbali pogwiritsa ntchito luso la makina internet m'magawo oona za malamulo ndi chilungamo. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Takulandiranso ku nkhani zathu masanano. Tikupitirira ndi nkhani yoti mayiko a Malawi ndi Singapore asayinirana mgwirizano ofuna kulimbikitsa ntchito zothandiza kulimbana ndi kusintha kwa nyengo.
Mayiko awiriwa amalizitsa zonse zofunikira mu mgwirizanowu ku msonkhano wa COP30 mdziko la Brazil. Zambiri mu ripoti ili la Alufisha Fisher limuwawerenga YTP. Nduna yona zachilengedwe mphamvu komanso migodi a Jane Matanga ndiyo yomwe inayimirira dziko la Malawi pa mwambo osayenera mgwirizanowu. Mu mawu ake ndunayi inati mgwirizano uthandiza mayiko awiriwa kupeza njira zopititsira patsogolo ntchito zothandiza kulimbana ndi nkhani yakusintha kwa nyengo zogwirizana ndi mayikowa. Tinapita kwa mayiko amene ali otukuka ndi kale kuti ife tili ma projects awa oti athandizire kuti nkhani yonongeka kwa chilengedwe ithe. Ndiyeno pakali panopa ndilokonda kunena kuti panopa mayiko awiri amene abwera tipoyera kunoti ife tifuna tipange nanu tigwirane manja tikuthandizeni kukonzanso chilengedwe. Ndiye amene tinasiyana nawo yambirira ndali boma lija la Switzerland amagati tinasiyana nawo koyambirira. Lero timasayina mgwirizano ndi boma la Singapore. Iwo ndokonzeka kwambiri kugwira nafe ntchito. Komanso chokoma ndi chakuti iwotu akuna kuti ife tigwiratu ntchito iyi kuyendera malamulo anu, sitimweretsa malamulo athu, tigwira ntchito kuyendera malamulo anu a Malawi kuti mmapanga bwanji. Ife tipanga zimenezo tisangatsa kwambiri zoniza kuti akutitengadi ngati ifeyo ngati mapartners osati afuna atamulire iyayi. Komano pakati panopa tatenga project onse amene tinabweretsa kuno, tabweretsa project 26. Ma project 26 onse aja taapatsira kuti akasankhepo angapo amene akuona ngati amene wawo ndi amene afuna kugwira fe ntchito ifeyo. Kupatula kuchita mgwirizano ndi dziko la Singapore, ndunayi inachitanso zokambirana ndi mlembi wamkulu wa bungwe la United Nations a Antonio Guterres pomwe anatsindika zakufunika kuti mayiko omwe akukwera kumene pachuma azitha kupeza thandizo la ndalama mosavuta ku thumba la Loss and Damage Fund. Thumbali limathandiza mayiko omwe akhudzidwa kwambiri ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Nditakhati kumakumana nawo amene wawa mayiko amene akubweretsa kusokoneza kwa chilengedwe ndiye akhala kumalonjeza kuti ali kudziwa tili nanu kuvutika chifukwa cha mene chilengedwe chikonongekera chifukwa cha zimene timapanga ifeyo ndiye tikuthandizana. Ndipo mwana ambira tikuthandizani zinthu sizikuyenda. Ndiye timakumana Secretary General kwapempha kuti ino ngati ofesi yanu yayikulu kuti thandizire kuti anthu amene wawa amene mayiko amene aononga chilengedwe komanso kuti nayena mabungwe osiyanasiyana amene ali okonzeka kuthandiza mayiko ovutika sawa amene tikuvutika ndi nkhani ya zanyengo iwo atithandizire ngati Secretary wamkulu wa United Nations kuti apereke ndi kutenga kwa anthu amene wawa kuti chonde zimene munalengeza zija zichitike tsopano simangokhala ngati nkhani yomangokamba nkhamba iyayi pano zichitike mwathandize anthu. Msonkhano wa chinambala 30 ukambirana zakusintha kwa nyengo COP30 unayamba pa 10 Novemba ndipo unatha pa 21 Novemba. Boma lati likufuna kumanga sukulu zochuluka za m'madera komanso kulemba ntchito aphunzitsi ochuluka kuti ophunzira ambiri afikire maphunziro aulere. Nduna ya maphunziro a Bright Msaka alankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamene amakumana ndi akuluakulu aku ofesi iyi komanso ochokera ku Austria Learning. Emmanuel Chikonso ali ndi zambiri mu ripoti ili. Kuchokera pomwe mtsogoleri wa dziko lino a Profesa Arthur Peter Mutharika analengeza zakuyamba kwa maphunziro a sekondari aulere, anthu akhala kukambirana za momwe ntchito ikhalire maka poyang'ana chiwerengero cha aphunzitsi ndi ophunzira komanso malo ophunzirira kudzanso ndalama ya mayeso. Nduna ya za maphunziro a Bright Msaka ati nkhanizi azitambasula bwino sabata ikubwerayi. Msaka ati boma ndilokonzeka kumanga sukulu za m'madera zambiri komanso kulemba ntchito aphunzitsi ochuluka, ndipo anachenjeza anthu omwe akufalitsa nkhani zabodza zokhudza momwe ndondomekoyi igwirire ntchito. Sikuti sukhala selection ena manena kuti sukhala selection nanga kuzipezeka bwanji wopita ku national secondary school selection izikhalapo, wopita ku boarding secondary school selection izikhalapo, even wopita ku community day secondary school mene mapangira kale selection izikhalapo, ndiye pazikhala awa amene sanasankhidwe malinga ndi ndondomeko yakumbuyoko amene tizalula kuapezera malo sobano ma community day secondary school. Cholinga though is kuti tionjezere school to ensure kuti aliyense amene wakhonzayo apeze malo ku secondary school. Pa mkumano wa ndunayi ndi akuluakulu aku nduna za maphunziro ndi Austria Learning omwe amapereka njira zophunzirira maphunziro awo kachenjede kudzera pa internet, Ansah anati nkofunikiranso kuti kampani zoterezi ziganizire zobweretsa njira za makonozi ku maphunziro a ku sekondari. Kumalawi kuno tsopano maphunziro akhala aku sekondari akhala ulere, ndiye kuti ana amene angafune kuti ayambe secondary school akhala ambiri.
koma ma secondary school ma building pakali pano ndiochepa ndi pafunikanso kuti apase mwayi ana amenewa kuti azitha kuphunzira kuzera ma technologies ndi kumaphunzira ma lesson ya ku secondary school ndi kulemba mayeso ndi kukhonza. Ndi meeting yathu ya lero inaliona zimenezo kuti tigwirane manja tione kuti ana ambiri ku Malawi kuno tapasa mwayi wa maphunziro. Mmodzi mwa akuluakulu wa Astria Learning Asande Ngalande anagwirizana ndi ganizo la ndunayi loti njira za makonozi zifikire maphunziro a ku sekondalewa ndi kutukula maphunziro. Nduna za maphunziro ikuyembekezeka kufotokozera nyumba ya malamulo sabata ya mawa za mmene undunawo ugwirire ntchito kuphatikizapo ndondomeko ya za maphunziro a ku sekondale aulere. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Ophunzira oposa 5,000 pa sukulu ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBUS ali pa chiopsezo chosiya maphunziro awo kamba ka vuto la ndalama. Sukuluyi ili ndi ophunzira 11,400 omwe akuchita maphunziro osiyanasiyana. Mkulu wa sukuluyi Nancy Chitera wanena izi polankhula ndi MBC pamene amalandira ndalama zokwana 150 million kwacha ku banki ya FTH zomwe zikupita ku thumba lapadera lomwe sukuluyi inakhazikitsa pofuna kuthandiza ophunzira ovutikawa yotchedwa MUBUS Endowment Fund. Mayi Chitera ati ophunzira omwe amalandira ngongole ya maphunziro ochokera ku Loans Board amavutikabe kuti apeze ndalama ya chakudya, malo ogona komanso zida zina zofuna maphunzirowa zomwe zimachititsa kuti asiye sukulu. Kubwera kwa funding imeneyi zikusonyeza zinthu zingapo. One, tikusonyeza kuti FDH akukhulupirira mu provision yathu ya education imene timapereka kwa ma students athu, komanso kuti akukhulupirira kuti endowment fund imene tayambitsayi idzabereka zipatso zimene akuyembekezera. Chimene akuyembekezera ndichonena kuti tidzafika tsiku lina palibe student wina wake amene adzapanga withdraw chifukwa choti alibe ndalama, komanso palibe student amene adzakhale delayed osapanga graduate chifukwa chonena osapanga graduate mu nthawi yake chifukwa chonena tisanapereke fees. Mwina pazidzakhala zifukwa zina za nthawi imeneyoyo, komano kutengera pa nkhani ya ndalama ya MUBUS Endowment Fund yathu imene ikakula ndiyo kuti zinthu zimene zidzakhala ndithu pa chizungu amati history, ndizikhala zinthu zakale, komano aliyense student aliyense adzapezeka kuti akutha kumaliza sukulu yake bwinobwino. Komanso sikuti ingokhala kuti bola wamaliza, koma tikufuna graduate onena kuti akamaliza akhale kuti wadutsa mu environment yoyenerera yomuthangatira kuti achite bwino pa maphunziro ake acha. Ndi zimene tikuyang'ana, ndi tikuyang'ana so environment, tikuyang'ana mabuku, ma e-resources, komanso tikuyang'ana ma gadgets, tikuyang'ana kumene akuchokera, kumene akukhala, zonse zija zimene zonena kuti zikumuthangatira student uja kuti pamapeto pake akatha kupanga graduate ndi certificate yabwino kuti akapita kunjako akapita ku industry kuja akathanso kutani kupanga perform ntchito imene munthu akagwire. Ana ambiri amene ndithu amalephera kuti amalizise sukulu yawo apa ndoti zikhanga ndithu tathandiza kuti apitirize sukulu ija chifukwa chimene chizichitika nchonera kuti ndalama zisuti nkhani tangopereka choncho kuti zikhala choncho zikhala zikuchita zikubalana ndipo zichuluka ndikachuluka choncho MUBUS atha ndithu kumaona kuti kodi wavutika kwambiri pa sukulu pano ni ndani, and then zizithandiza kuti ana aja apitirize sukulu bwino. Ngati njira imodzi yothandizira kupititsa patsogolo ukhondo mu mzinda wa Mzuzu, a National Bank apereka katundu wa ndalama zokwana 15 million kwacha ku konsolo ya mzindawu yomwe athandizire pa ntchito za ukhondo. Izi zadza pamene konsolo ya mzinda wa Mzuzu ikupitirira kukumana ndi mavuto okhudzana ndi ukhondo chifukwa cha kukwera kwa chiwerengero cha anthu okhala mu mzindawu. Mzuzu ndi umodzi mwa mizinda yomwe ikukula kwambiri muno Malawi, pomwe chiwerengero cha anthu okhala mu mzindawu chafika pa 270,000. Ngakhale kukulaku kumachititsa kuti ntchito za malonda zipite patsogolo, izi zimadzanso ndi mavuto ake, ndipo limodzi mwa mavutowa ndi kuchuluka kwa zinyalala zomwe zimapangidwa mu mzindawu.
pokhala mzinda omwe anthu ake alibe chidwi chotengapo gawo posamalira zinyalala, ntchitoyi imatsalira m'manja mwa khonsolo yomwe nthawi zambiri imakanika kukwaniritsa bwino. Ichi n'chifukwa chake banki ya National Bank yaganiza zothandiza khonsolo ya mzinda wa Mzuzu ndi katundu osiyanasiyana monga nyali za munsewu zoyendera mphamvu ya dzuwa, zotayamo zinyalala, mawilibala ndi zina zambiri zomwe ndalama zake ndi 15 million kwacha. Mkulu woyang'anira ubale wa pakati pa banki ndi makasitomala ake Gift Patsanja wati thandizoli ladza potsatira pempho lomwe adalandira kuchokera ku khonsoloyi. Ngati National Bank timakhulupirira kunena kuti ndife nzika amene tikugwira ntchito zathu Malawi muno, ndipo chotero bodi yathu inavomereza 200 million kunena kuti tipereke tathandizire ma councils Malawi yonse ino. So tinapempha ndithu ama council kuti atipase zomwe akufuna, ndi akumzuzu kuno anasankha kuti tathandizire ma street rights ndi zipangizo zothandizira ukhondo. Chifukwa chake tsiku la lero tinaona kuti koyenera kunena kuti tibwere kuno mwachangu tidzapase komanso kuona ndi nyengo imene ilili kunena kuti tathandizire kuti athandizire kukonza malo ena ndi ena kupitisa patsogolo ukhondo wa Mzuzu City. Ndipo mawu ake mfumu ya mzinda wa Mzuzu Chiyembekezo Moses yati thandizoli lifewetsa ntchito ya khonsoloyi yosamalira mzindawu. Mfumuyi yapemphanso makampani ena akufuna kwabwino kuti atengerepo phunziro pa zomwe yachita banki pothandiza khonsoloyi pomwe ikusowekera. Vuto limene lindeli lakula kwambiri moti kubwera kwa National Bank ife ndosangalala kuti atithandiza ndi zida zoti zigwirisira ntchito, and izozo zitithandiza kwambiri. Komanso tikupempha makampani ena omwe si aboma ama business nawonso atengepo mbali chifukwa Mzuzu ndi wathu, popanda ife kulibe Mzuzu, ife ndi Mzuzuyo tiye tigwiraneni manja tithandizane kutukula Mzuzu. Lachinayi lapitali banki inaperekanso katundu wa ndalama zokwana 20 million kwacha ku khonsolo ya mzinda wa Lilongwe. Temba Mwale, MBC News, Mzuzu. Ndi nkhani imene itafika pa mapeto a nkhani zathu masanano, koma tisanasiyane na inso mitu yake.